Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Gamvai tawh kisai theihhuai kammal tuamtuamte hih Public Voice Television pan hong gen ding hing. Tuni-a i gen ding kammal pen saltanna pan suahtakna cih thu hi. Saltanna pan suahtakna. Saltanna le suahtakna pen a gamlapi bangin kingaihsun thei hi. Saltanna i cih ciangin nidang lai-a Israel-te in Egypt ah saltan lai-un a sepkhak uh zawhthawh thu tawh nasepna, forced labour cihte kisa thei hi. Tuhun saltanna ci-in tua bang hi lo hi. Tuhun saltanna ci-in lungsim a om bangbang pulak ngam lohna, tungsiahte, thuneite, kumpite a kicite a kipan mihing ciatciat kimaibiakna, amau sawl bangbang sep khuankhuanna, social media nangawna post, like, comment piak ngam lohna cihte in tuhun saltanna lim le melte ahi hi. Tuni ciang dong kei le ka innkuante sungah galkap ukna nuai-ah saltanna hong tungkhol kei inteh a ci zong kiom ding hi. Saltanna le suahtakna kikal kilamdangna pen a pa mahmah line khat hi lel hi ci-in England pan limsuaih siam a minthang Banksy in na ci hi. A taktakin mipite telcing lo a thau muk ngat a paulap tuamtuam tawh ei hong uk nuamte pen i tungsiahte, thuneite, kumpite hi lo a gambuk mipi bup sal a hong lut khum nuamte ahi hi. Tuate thupiakna nuai-ah nasem khempeuh pen amaute i sal masa taktak ahi uh hi. Tua bangte ukna nuai-ah a om kha mipi khempeuh zong salmi a kisuak ahi hi. Tapidaw thu-upna ah mawhnei mi i hih lam i phawkna in gupkhiatna ngah theih nading a kisam pelmawh kal masa ahi hi. Tua mah bangin leitung nuntak khuasakna ah saltanna nuai-ah om salmi i hih lam i theihtelna in a suakta mi na hih nading kisam pelmawh kal masa ahi hi. Leitungah gam hoih gam nuam khempeuh i suahtakna ngah nading haksapi a hanciamna tangthu na nei tek uh hi. American gamah saltan mivom tampite a honkhia Harriet Tubman in sal a sem mi 1000 suahtaksak zo ing, sal ahih lam uh kiphawk uh leh a dang 1000 val bang suaktasak zo lai ding hi veng ci-in na gen hi. Saltanna pan suahtak nading hanciamna pen a lauhuai mahmah nasep khat ahi hi. USA President thumna ahi Thomas Jefferson in kei ka hih leh a lungmuanhuai saltanna sang a lunglauhuai suahtakna ka deihzaw hi na ci hi. Hih banga thu tawh a nungta gam makai mi thupite a om gam USA in tuni dong mah leitung hong makaih zo uh hi. Tukum AD 2021 pen sisan naisan kahna dahna tawh mangpha khak ding i hi ta hi. Tukum sungah gam le minamte suahtakna ding a nuntakna uh a piakhia khangnote, uhamte, numei, tangval, lia le tangte zahtakna i pia hi. Thauvui thautang nuai-ah COVID-19 tawh hong nusia it le ngaihte, i zahtak nu le pa, i makai, i siate i phawk hi. Hong tung ding AD 2022 ah bang hong piang ding cih kigen thei lo hi. Mipite in suahtakna kingah ding hiam, galkap ukcipna nuai-ah a beisa khang tampite mah bangin sal kisuak kik ding hiam kigen thei lo hi. US kumpi minthang Pu Abraham Lincoln in kammal khat na gen ngei hi. The best way to predict the future is to create it. Mailam thugen kholh nading a hoih pen lampi in i piangsak ding ahi hi na ci hi. Kum thak 2022 ah Myanmar gambup minam khempeuh thaumuk suanga ki-ukcipna saltanna pan suahtakna dialkhai khaizawh nading, suahtakna dakpi gambup ah hong ging ziahziah nading, a suakta Zogam, a suakta Zomite i hih nading i biak Topa Pasian in ei mimal khat ciat tungah thupha hong piak nading kum thak thupha i ngen hi. Let the bells of freedom ring, our whole nation let freedom ring. Zoland Voice TV.